Otomatis secara beraturan. Ha, jadi ureuëng droeneuh tinggai uroe nyoe nyang jeuet peurintah uroe nyoe rakyat untuk bék piléh awaknyan. Kon tajak peurintah rakyat untuk tajak lawan dengan cara-cara kekerasan jeuet. Habéh teuh, ipeureubah teuh, idrop teuh. Soe peuteuah mata tanyoe nyang ban. Bék gadoh dan teuteupie nyang kon-kon nyang ban keu tena ureuëng peutang sidroe-sidroe dua droe, ka tapeugah ngon kon nyang ban ta-eu lé tasaring lé. Mungken awak droe keuh hana katuoh lom kiban kisah Aceh nyoe nyang ban. Ka seutôt ureuëng-ureuëng tuha nyang peugah-peugah nyoe. Nyang ban pokok jih tanyoe kiban cara kali nyoe nyang peungkhianat nyan bék tapeumeunang di. Meunan. Mati secara beraturan. Ha, jadi ureuëng droeneuh tinggai uroe nyoe nyang jeuet peurintah uroe nyoe rakyat untuk bék piléh awaknyan. Kon tajak peurintah rakyat untuk tajak lawan dengan cara-cara kekerasan jeuet. Habéh teuh, ipeureubah teuh, idrop teuh, soe tanggung jaweueb. Ha, lagée nyan jeuet lôn sampaikan. Lanjut nyang laén. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe lôn bi thée bacut himbauan kepada aneuk-aneuk nyang mantong muda-muda, nyang remaja baru-baru nyoe. Harab awak droen ka beuneumaklum kali nyoe nyan ban. Neu-eu kali nyoe kiban cara tanyoe kali nyoe, bék lah lé tapiléh ureuëng nyang peungkhianat-peungkhianat nyan ban. Karena ureuëng nyan tika geupeuramah tanyoe ka 17 thon ka. Ta-eu inoe kiban cara inoe taseutôt nyang gét inoe, nyang na bantu tanyoe, nasi tanyoe untuk pekerjaan ukeue tanyoe, beuna keureuja tanyoe. Ha, meunyoe peureuté awaknyan tika ikhèh tanyoe mandum mangkaju. Nyang bak rot pekerjaan ni tanyoe paléng na meuwéh-wéh ya di inoe buat bumoe droe teutinggai buet tan inoe sapeue na kan. Nyang ban maka jih lawét nyoe inoe beuteuah mata tanyoe nyang ban. Bék gadoh dan teuteupie nyang kon-kon nyang ban keu tena ureuëng peutang sidroe-sidroe dua droe, ka tapeugah ngon kon nyang ban ta-eu lé tasaring lé. Mungken awak droe keuh hana katuoh lom kiban kisah Aceh nyoe nyang ban. Ka seutôt ureuëng-ureuëng tuha nyang peugah-peugah nyoe. Nyang ban pokok jih tanyoe kiban cara kali nyoe nyang peungkhianat nyan bék tapeumeunang di. Meunan lé bacut balong, Presiden. Super elegan. Nyang lagak, pèlè sigohlom lôn jok keu tanah peue, tanah rindu peue, tanah rencong. Lôn jok ilèe keu Abu Keulibeuet bunoe. Na ka jeulaih droeneuh Abu, nyoe nyan pèlè tapi penjelasan panyang that, paléng lewat telepon jeuet tapeugah panyang that. Nyang lagèe lôn peugah ka jeulaih Abu, Abu Keulibeuet. Iswandi. Ha, meunyoe hana teuhali, ka jeuet tajok keu tanah rencong. Silakan tanah rencong. Nah, apa? Mana? Ka keu tajok keu Teungku M16 tadi. Takat M16. Ya, beutôi lagèe Ceki peugah. Ya, ci beutôi hana salah Ceki. Awai ban hana ibi péng lé ureueng-ureueng kaya, aneuk granat tapeuduek ikeue jih lakèe péng. Alian teuh nyang meulawan kana taanggap mirah putéh, u glé tapeuék takoh takue. Taikat babah kayèe, taboh pliek, angkat maté gob. Ha, inoe malah droe teuh meusaho-saho ngon ureueng poh bansa teuh, lagèe Megawati Prabowo. Nyan kiban cara nyan huköm man. Awai droe teuh tapeuhareuem gob. Soe ini gadoh Pancasila, takoh takue segala macam. Nyoe inoe ci neukalon, ka tajam Megawati ngon Prabowo. Nyoe buet nyan, ci neupiké Ceki meutuah. Uma lagak that, uma, oh. Nyoe buet, nyoe peugah ju Ceki awai. Ki wali hana geuyue peujuangan jak lakèe péng bak ureueng bak paksa hana wali, hana Ceki. Hana, geulakèe bak masyarakat Aceh nyang gleh até. Nyoe hana, tatodong gob, tapeuék u glé. Ban le that peugah haba tajak bak kantô-kantô, granat tapeuduek ikeue jih. Tayue i gob. Nyan, hai tapeugah lagèe na Ceki. Tajak bak kantô-kantô, tajak kepala dinas. Ban tatamong u dalam rot likot, tatamong rot likot, aneuk granat di ateueh meja jih tapeuduek. Talakèe péng. Man nyoe buet peujuangan lagèe nyan. Nyoe buet peujuangan lagèe nyan. Alah, bah hana ibi péng keu keupala sikula, keupala dinas, u glé lé dopé na teutimba gob, tapeuna jih taanggap Pancasila. Nyoe inoe droe teuh meusaho-saho ngon ureueng poh bansa ngon Prabowo ngon Megawati. Nyoe buet nyan. Ci Ceki piké siat. Keunan lôn na peusasat droe teuh. Allahu Rabbi. Nyang keumeunang sagai balon Ceki. Oh, ma, beulagak that. Lam meunan nyang rekam nyan jeuet meuwakili teuntra-teuntra ureuëng nyoe beusadar. Nyang mantong-mantong na sisa-sisa tinggai, peuninggai Teungku Lah, peuninggai Ishak Daud, kan? Peuninggai Abu Arafah lintas Aceh Selatan nyan, peuninggai Ayah Muni Banda Aceh, peuninggai Abu Sanusi, peuninggai Arjuna, peuninggai soe lom keudeh Ahmad Kandang. Kon jih peuninggai-peuninggai panglima prang nyang geutem keureubeuen droe geuh demi untuk perjuangan, tapi kemudian dicok, dikhianati oleh Peuti Muzakir Manaf uroe nyoe, lagée ata M16 sampaikan tanyoe, nyan jeulaih-jeulaih uroe nyoe musoh nyata nyang pernah peugöt keubijakan untuk dipeugöt dom di Aceh oleh Soeharto sidroe di miyueb Prabowo, dan peugöt dom lom sidroe teuk oleh si Megawati, nyang uroe nyoe awaknyan dimeuwa-wa, dimeugiek-giek kiban perasaan hati bansa Aceh nyang pernah merasakan kejahatan, kezaliman daripada awaknyan lakukan. Nyoe ka geupeuleumah dali lé Allah Teungku M16. Nyoe meunyoe rakyat geutanyoe mantong cit hana sadar-sadar, mantong cit geuanggap nyan peujuang, maka lagée lôn ceuritakan peunjelasan dari awai bunoe, maka Aceh gadôh daripada identitas tanyoe, maka Aceh nyoe hanya tinggai sejarah. Rakyat ka jeuet keu rakyat Jawa, rakyat ka jeuet keu rakyat Batak. Sedangkan asli ureuëng Aceh ka tinggai bak sagoe-sagoe, woe Medan, nyang toe Medan, plueng Medan, nyang toe Malaysia, plueng Malaya, maka nyang akan dikuasai nanggroe nyoe lé gob secara nyata ketika Muzakir Manaf nyoe beutôi-beutôi han ék teuhadang bék sampai iduek awaknyan jurée. Nyan ban Teungku M16. Lanjut nyang laén. Kaji Syeki, kadang peujuangan han geuridho lé Allah. Watée tamita péng talakée bantu bak bansa Aceh secara kekerasan. Hai laku peuduek aneuk granat ateueh meja kepala dinas. Kah hai dibiet péng, hai dibiet yai pada roh maté. Nyan nyoe buet lagée nyan tapaksa gob. Alèh nyan takalon ureueng-ureueng nyang taanggap nyoe muprong Pancasila, mupeucungak geutanyoe nyang hana mampu seubab kadang di masalah pribadi. Maka di lam karu baroesa Cek Kri, lam prang baroesa, le that salah koh takue, salah timbak, cungak nyang hana meuho teuntu arah. Kadang siat efek pribadi. Kan cukôp brat. Efek pribadi meuseu lagèe lôn ngon droeneuh, sama-sama lam uteuen lôn hamé kalon jih ini tu neupeugah ubak kamoe cungak, meujak kamoe meuculek treuk, bukoh treuk takue gob meutimbak. Nyan basoe nyang tameutanggung jaweueb. Cek Kim tuah. Nyoe watèe hana ibi péng gob tapeuduek aneuk budé ikeue. Ngon ayo kadang aneuk geuranan ngon boh manggeh tapeuduek ikeue. Nyoe buet lagèe nyan peujuangan hana geuyue lé wali lagèe nyan. Nyan dap sahoro lom ngon ureueng poh bansa ngon Prabowo ngon Megawati. Oh, ma, luar biasa. Okey. Soe nyang jitamah laén, ma, that bulèe wi beudôh-beudôh, lama hana meulapék ngon kulét darah wi pupo nyang kudeungoe. Pho teuntra laén hana lé goyang bacut nyang ban ka kondisi jeulaih-jeulaih nyan sidroe panglima bajèe pramuka dimuwa-wa ngon mak lampir nyan si Megawati dan dimuwa-wa ngon Prabowo nyang ka jeulaih-jeulaih ureueng bi keubijakan sampai keureubeuen teubangsa 30 ribèe. Ha? 30 ribèe leubeh. Dan nyang teujadi lagèe Teungku M16 nyang hana hak tapoh-tapoh. Nyang kon cungak rôh tapeugah cungak ateueh nama ka dianggap meulanggeh oleh laporan sesama laporan ka lé pabéh. Dinonton gob bendera merah putih lewat bak ijak 17 Agustus ka até tapabéh. Geutanyoe droe teupaké merah putih tameulimot ngon merah putih ka uroe nyoe. Nyan ureueng nyang seulama nyoe poh bansa ngon awaknyan ka tameuwa-wa. Seharusnya peue peungadilan nyang harôh tajok keu awaknyan. Leubeh daripada nyang peue nyang ka ijok peungadilan keu cungak atau keu hal-hal nyang laén meurokon. Oke, lanjut. Lanjut, lanjut. Awaknyan Syeki kon, awaknyan tika memang ka wajéb poh awaknyan, Syeki. Karena awaknyan kon ka jeuet keu peunyakét nyan ban. Tahu meunyoe geupeugah ureueng tuha, meunyoe peunyakét memang harôh jipoh. Nyan memang ka haleue darah, dah tapoh ka haleue darah awaknyan. Nyan ban, hana peue yo di nyoe nyang bahai memang bèk tapoh meunan tanyoe teukeunong-keunong hukuman bak gob. Cuma keu lagèe nyan ideologi awaknyan bèk tapakai lé sagai. Nah, meunan balong lagi. God, oh ma, memang luar biasa. Usai jih bansa ka geuteupeue mandum sih, walaupun na sebahagian hana geuteupeue. Tapi le ka geuteupeue. Nyoe keuh lôn teungoh kupeugah peunerangan, kucok risiko ilôn, kuramah bulu bicah ilôn. Kupeugah, bansa Aceh tinggai meungikot mantong. Bahwa bèk piléh awaknyan nyan ka saban lagèe tapoh tacang-cang awaknyan. Nyan akan na keusadaran singoh. Nyan mantong. Begitu pun beuteukeujot Indonesia, uma bansa Aceh beda karakter. Takira ka ék tajeubak si Muzakir Manaf, tapi ék, tapi ternyata han piléh rakyat. Ha, uma kira nyoe beutôi-beutôi karakter ureueng Aceh nyoe han ék tapike lagèe Betawi. Ha, na cara seumiké keudroe. Nyoe keuh tabeudôh tanyoe uroe nyoe ateueh nama rakyat, peuseulamat bansa teuh tanoh ié. Seumoga deungon hana teupiléh lé Muzakir Manaf, maka teuntra-teuntra nyang seulama nyoe nyang hana muphom nyang ikot Muzakir Manaf akan balek keupada droe keulayi. Jadi meunan Teungku. Nyan Teungku M16 wilayah toh droeneuh? Bak tol Jagorawi lôn neujak bak Cik Ki. Tol nyang beutôi ipat nyan. Nyan lagèe di luwa droeneuh. Oh, kon di luwa kon. Cik Ki, meunoe bacut neupeugah kah? Inoe teubeutôi droe, memang beutôi inoe teuntra, walaupun teuntra, walaupun masyarakat inoe seubagian nyang na saja Mualem mantong. Taweueb meunoe, tanyoe kamoe kan teungoh meuduek rapat, kamoe saboh sagoe na teuntra 220 droe saboh sagoe ka. Berarti na troh teuntra sekitar 160 lah nyoe. Kan ka lheueh sajan tanyoe berarti. Nyan ban, laén kamoe teungoh meuduek musyawarah lah nyoe, ban nyoe lôn baloe tanyoe kan. Jadi hai 200 berarti 20 droe teuntra berarti na jak sekitar 170 droe. Man kan ka nyan ka ilôn rot nan Teungku berarti ka na ka lheueh sajan Yahweh nyan ban. Ka jak sajan tanyoe hana lé siapa nyan ban. Meunan Cik Ki. Hai nyan ka pasti Teungku Tasya nyan. Inoe kon awak nyoe maka dia mita dukungan bak Prabowo atau Betawi dikira ka ék dipeumeunang-peumeunang tanpa pemilihan dikira. Nyan ban bangai. Padahai nyan jebakan Batman tu, berarti dijebak droe keudroe. Jebak droe keudroe jih. Ha, jadi, sementara Surya Paloh jih na pilihan laén. Na pilihan laén jih Surya Paloh. Ha, nyan ata Surya Paloh untuk soe nyang ijok, nyang akan meunang. Nyan ban, kecuali memang rakyat Aceh hana muphom siji bak takira muphom, tapi kalau muphom, dipiléh si Muzakir Manaf, berarti hancô mandum. Kalau lôn peugah keu bunoe, nyoe akan dipeugöt lagèe DKI. Cuma pakon hai peumeunang lom hanjeuet, nyan meulanggar mi peumeunang lé laju meunan, sementara rakyat hana dikalon hana meumiléh. Ah, nyan leubeh bahaya awak nyan lom. Jeuet tatuntut hak keumeurdekaan nyoe. Mi peugöt meunan, jeuet tatuntut hak keumeurdekaan. Tapi, kemudian ketika peumeunang meunan pun, ban keuneuk tuntut hak keumeurdekaan, dihadang oleh Putih Muzakir Manaf, nyan hék lom. Ah, hék lom. Jadi, arti jih leubeh gob bèk piléh Muzakir Manaf nyang teukeujot Indonesia, malah jok keu ureueng nyang laén. Lôn kira lagèe nyan, takalon peue na keu Muhammad Nazar inan, peue keu na nyang laén, takalon teuk. Bak tanggai 28 nyoe, 25 nyang ka na keupastian soe calon nyang ka pasti. Ha, mungkin mulai inoe nyan ka pasti sang, cuma hana diumumkan mantong. Oke, na kamoe nyoe keuneuk mugreb lé sinoe. Peue na ureueng nyang mat rum, Komal? Bèk tapuéh. Jeuet mat di ureueng droe lam Komal jih, asai bèk paki-paki. Tu biasa sigoe-goe peukeumia awak nyoe kheun iklan hana mandaleh, tapi beukondusif. Göt, Cik Ki, lôn lakèe idin ilèe, nyoe lôn ka bak tol Jagorawi, Cik Ki. Ka trok simpang Ciawi, lôn neupeukeue arah u Bogor, Cik Ki. Trok lôn singgah bak Cik Ki Bandung. Bacut Cik Ki lôn tanyong kan. Beuklam teungoh talèh pakon teuma putôh meunan beuklam. Nyang tu, nyang pajan? Beuklam keunan watèe teungoh beuklam, teungoh geulèe lé soe tamong beuklam nyang sidroe keu u meulawan tamah peugah haba beuklam keunan. Ha, beuklam. Ah, lôn ka teungeut, lôn ka teungeut kan. Jadi pada hai ku kontrol tu mati aju tadi. Ka teungeut lôn. Nyan bak ilôn biasa saya kai keu teungeut nyan, ku éh dasar di atas hana cit teungeut. Utamong cit bak koma laén, poh padub na utamong koma laén. Oke, hai tahu ka hana berita sapeue, hana rhom peugah-peugah sapeue, ku kan ka meukam putôh meunan kan. Dudoe utamong lah sajan cit. Ha, utamong sajan cit. Inan ku seuru cit awak tanyoe cit inan mandum Cik Ki beuklam. Kiban mai tanggapi awaknyan dulu, batée tamong awak nyang dari pemahaman tanyoe nyoe. Bereh, na GAM, na Bang Agam Matallah berarti Bang Sonang nyang ka? Na gajah na beuklam. Memang tiap awak lagée tanyoe mandum. Pokok jih asai tayam langéh keu u, geujeh keu mandum cit roh, ha. Ha, bah. Beres Syeki. Oke lah beuh, nyoe sang ka mugreb beuh, nanti tatamong lagi keu dia kan. Gèt, gèt Syeki, lheueh mugreb tu tatamong lom Syeki. Gèt nah. Gèt, gèt. Ah, tu lheueh, beuh. Oke beuh. Gèt Syeki, gèt. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.